Anabeba Mungu wake anaingisha ndani mwake. Sasa esprit bana anaingisha ndani ya damu. Shetani asikushikie bien hata kiloko. Shetani anapenda kukukombattre. Juu ya nini? Juu shetani anawazia sema yeye ndo atakuwa responsable wa hii dunia. Mais quand il a dit que aina yeye responsable wa hii dunia, wakati anaingia ile ng'ambo, anaona Adamu vyote vile vinaweza kusungumuzia. Adamu ashikukose kitu mbustani. Vitu vyote vilikuwa teketeke kwa Adamu, kutoka kwao kwa baba yake kumuyengea eko na kule vile anapenda eko kwabo ashikuitajie kitu hata kimoya Adamu. Mais Lucifer de son côté alipenda wamutoshe ile kwashi. Mtoto wa kwanza banamufungusha nje ya bustani. Nje ya bustani pale wanamutosha. Pale nje ya bustani ya Edena. Ilipashwa bebe jembe arime jasho itoke. Manake wanamutosha mwile kwasha ikuya. Wende wewe ujangalie wewe. Unazalikwa kwenu tu bien. Mtoto wa kwanza. Sasa zingine banakuandikisha na kumasomo, vitu vyote vikwako. Na kama unafika kumasomo, unakuwa distraction. Bakufunda bego unafunda, wewe unachezesha wala unacheza. Akili ya kufunda masomo, unaisha masomo, hauna na kazi, lisansie, graduate, unakuwa na off master. Kazi haina hapo, wewe ka radio, ka megaphone, uneka komambo, unapita munani munjia, keko nenda na kusema jo kazi unatumika. Mtoto wa kwanza. Kwanza kwa mpita ya mingi zaidi unakufuata. Ila nitoka leo mtumbo. Juu ya nini? Juu ni mtoto atapiana bintu. Garabila Adamu alikuwa bila kupiana bustani ya Edena. Wanamutoshe shamu juu ya zambi. Etwali yako iko na priye. Ilienda kufikisha Joseph kwa Egypte. Mambo yote ya Joseph ilikuwa bien. Bibi wa Potiphar anakuya kumulandia mambo. Joseph aliretrouve comme prison innocent. Jobele matoto ya kwanza ni ba innocent, bana kile walifanya. Bebe wana kombana. Kuko bengine bego musoko. Mtoto wa kwanza eko msoko juu ya malandre wake, anamchukia tu. Sasa no, huyu mtoto kwa na buloji wala mtupa msoko. Kwa miaka zamani tukonege buloji na soko ipugu yake. Mtoto wa kwanza eko na vita, eko na kukombanisha. Basangaji wanashimama, bamuyomba wanashimama, baba muloko na baba mkuu wanashimama. Juu ya kukukombatre weye, au yuwe, hauna na kile ufanya weye, chuku mtoto wa kwanza, juwe ndio tapiana bintu vya baba yako, chupa lewa mwenye wiko, uliesha kubeba ni mamako mshima.